Hola gente, yo soy Juli, este es mi nuevo canal. Capaz que ya me conocen, soy la hermana de Micaela Ciudad que dijo. Si todavía no pasaron por el canal de mi hermana, vayan, suscríbanse, denle like a sus videos. El canal de mi hermano se llama Crazy Out, o sea, Crazy con Z y con Y, Out. Bueno, basta de tantas vueltas y empecemos con el video. Bueno, empecemos con que necesitamos algo para poner el slime, como una tapita o lo que sea. Bicarbonato de sodio, shampoo, en este caso yo voy a usar el suave, esta marca, que se los recomiendo porque hice uno y quedó más o menos. Sal para hacer dos mezclas. Y eso es todo, todos los materiales. Bueno, lo primero que vamos a agarrar es un potecito donde ya habíamos hecho slime. Olvidé con un papel por los dos por si te manchas. Voy a limpiar un poquito porque mancha acá. Ay, maldita cámara. Bueno, agarramos el primer pote, le ponemos un poco de shampoo. El shampoo cualquiera, yo les recomiendo este. Ponemos ahí, le ponemos la cantidad que quiero, le ponemos témpera si queremos, si no queremos, como quieran. No lo puse porque no hace falta. Si hay un poquito. Después mezclamos con un palito o lo que sea. Mezclamos ahí. Una vez mezclado todo con el color que queramos, le podemos poner brillantina o lo que quiera. Después de haber hecho eso, le ponemos primero bicarbonato y después en el otro le ponemos sal. Le echamos la misma cantidad que el shampoo. Está bien, así, y mezclamos. Una vez que quedó así medio aguado, lo ponemos por unos 15-20 minutos en el freezer. Bueno, estamos en el freezer, estamos acá en el freezer y voy a meter esto en el freezer. Listo, vamos a ver el otro. Para esto también necesitamos un potecito para meter la mezcla, el mismo shampoo, otro, como quieran, y sal. Esto es lo que cambia, la sal. Bueno, lo que vamos a poner es shampoo, primero que todo, shampoo. Una vez puesto el shampoo acá, le podemos agregar brillantina, gingeré, témpera, colorante, lo que querramos. Lo ponemos y mezclamos. Una vez puesto la brillantina o la témpera o lo que queramos, le agregamos un poquito de sal.
ni muy poca ni mucha. Bueno, y ya mezclado con la sal y todo, lo ponemos 15-20 minutos en el freezer. Bueno, y en la segunda parte del video voy a mostrar cómo quedaron los slimes. Chao.